An thuk kɛ ɣɔk kɛ thuk bi wecdan bɛ gɔaa ba kɔn luɔth ban luɔc i̱ ciaŋ i̱ walɛ i̱ cieŋ nɛ kɔn ban ram mi lät nyieth ba dhil näk ba yiëth dhil bath. So dɔ̱ jɛn bi jɔɔc a ɣöö bär bikɛ ro̱diɛn ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö mi wä na yɔ̱ŋ kɔam thilɛ official mi bä ben mi bi na ben jiök ci na bi nyieny ba nhök ba näk mi wä na luɔc i̱ ciaŋ i̱ wal. Cɛ bi dun bi cak ben wi̱c ɛ bɛ bɛ la na thokdɛ. Mɛn banɛ lat ɣöö kɔn banɛ nan kɔ kɛ ŋa̱t kɛ influence kä politician. Ɛn politician mi lueek na kɔ cuan cua kɔ tɛr. Bia ŋa̱c ɛ guan ram mɔ ɛ guan tɛr. Ɛ guan tɛr kɔ ɛmɛ ca dee tɛr ko̱r ɛ kɛ nak ɛ na. Ɛ thiec mi cɛ dee luäŋ ɛ luɔc. Nak ɛ na ca nɛy ti kɔn näk na ca kɛ yiɛn. Ba ŋa̱c ɛn ɣöö kuma thi̱n lɛr ɛ dun ɣöö na cikɛ nhɔk ni thiec in bikɛ thuk thiec in kɛ diaal ni waal. Ci kɛ na luäŋ ɛ yieen luɔ̱ny kɛ na la cäŋ ya raan wä kɛp i̱ kuoth na luäk ya kɛp i̱ ji̱ federal. La bɛr ɛ ben luny ni nhiamdiɛn. Kä bɛ na ben jiök ɛ na ci nyieeny kɛ bɛ ram mɔ ba ŋa̱c ɛ gɔaa ni wä jɛn bar nɛ bɛ wan. So bia go̱r ɛn ram mi cɛ nɔmɔ. Bia puɔ̱ny ni go̱r ɛ bia jek mi cɛ rɔɔdɛ kal kɛ federal bia ji̱ gɔaa bia kɛ la̱t kä duɔ̱ɔ̱r. Bɛ bɛc ɛ kulɛ jek mɛ gɔaa ɣöö dee na li̱w bɛ cu ŋa̱c kɛ ji̱ gɔaa mi ca gat näk ki raan mɛ a näk kä nɛɛk. Bɛ guic kɛ waŋdɛ kɛn ca jiäkni puɔ̱ny ɛ bɛ yɔam mi gɔaa ba cu näk. Bi ram mi dɔ̱diɛn mi a lɛɛlɛ ni cam mi gɔaa bɛ ŋa̱c mi a naŋ kɛn yio̱w tëë na̱k kɛ ŋak cäŋ i̱ kɛ cɛn cam kä bä te rɛy nuɔɔra. Bikɛ mal ɣöö bikɛ ɣööth kui̱ yiër bikɛ ɣöö te kui̱ yiër kui̱ bär. Bi kɛn cu wi̱i̱ a bä bär kɛ la ŋa̱c jɛ kɛ nɛy ti ji̱ tɛ̈r ɛ kɛ ci te jiɛ nath. Kä banɛ kɛ woc kɛ duɔ̱ɔ̱r mɔ kä bakɛ lɛt kä duɔ̱ɔ̱r ram mi wa wi̱i̱ a liɛŋ kɛ lat ɣöö käp na ji̱ ŋa̱t ɛ cɛ mɛ tut tut jak thi̱n ri̱i̱r ri̱i̱r käp na. Kɛ ɣöö ca moc kɛ yio̱w bär. So a jɔc gɔaa ni ɣöö ba dhil cieŋ bith ba go̱r ram mɔ ba go̱r rɛydan kɔn Gaa-jaak ba puɔ̱nyni ba jek. Kɛ ɣöö nɛy diaal ca näk ti näk kɛ jɛn. Mi laarɛ jɛ ci na yiëth kɛ bär i̱ bär näk yɛ ta̱a̱ nyuur kɛ ciëëni yɔn cɛ ŋa̱c ca nuɛr näk. Ɛ ci bär na ku kulɛ kɔn näk bɛ action kulɛ ka̱n. Bɛ ku te thi̱n la kulɛ guic ni nuɛr thi̱n cɛ bär guic. Cɛ bär ɛn tuut jiaak kun a lɛ ka̱p ka̱p na kä New Land carɛ jɛ dee na ka̱p kä New Land kä bär thi̱n ɛ gaŋ ni ɛ thiaŋ ɛ wäär la kɛn wä. Gɔaa bi kulɛ wä jiäk ni kum bi kulɛ wä dual kɛ cikɛ na wä jek ji̱n kɛ. Ci wä ber ber thäp thiaŋ kɛn wä na nak piny. Ni ji̱ Gambɛl cikɛ ben kä New Land bä kɛn bi kɛn mɛ nɔn cikɛ ben kɛ wä mɛn ɛ. Cikɛ wä i̱ ber guath kɛn wä ya guil bikɛ na wä jek. Ɛ jiɛn ɛ kukɛ lɛ ja̱ lɛl kɛ ɣöö la kɛn a wä jek jiɛn kɛ nɛy ti dee wä nak. Kä ci tuut cɛ kɛ gɔ̱r ɛn guam lɛt ni ŋu. Jɛlɛ kɛ nyuɔth ɛ jɛ ɛn ta̱a̱ jäl kɛ bɛr ŋɛɛ jɛ. Ŋɛɛ jɛ. Ŋɛɛ jɛ ɛn gua̱a̱th tëë thi̱n i̱ bɛr ɛ thi̱n bikɛ nɛɛkiɛn col ca moc kɛ yio̱w. Kɛ duŋ ɛ lɛn mi lɛn thuɔ̱k dee bɛr tëë thiaŋ tëë jäl dee ɣöö go̱r kɛ kum thiaŋ dee ka̱m dee kɛ yiɛn kɛ go̱r kɛn ɣöö näk kɛ ran ɣöö ruec ca dee lim ni ɣöö bikɛ na kɔn näk dee ŋa̱c kɛn ɛ näk na. Köönɔ tuut banɛ classify ni ɣöö ca bar banɛ wee rɛy cieŋdan ni ɣöö ca bar mi ca jek. A ci cak jek ji̱ raan ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱r nɔ bi ŋa̱c ci bar jek thil duɔ̱ɔ̱p ba päl kɛ jɛ. Kɛ ɣöö cɛ rɔ nyuɔ̱th na lɔ̱ŋ. Thil ram mi dee na wä näk wa na näk ji̱ bɛth kɛ la bök na cɛ kɛ nɛy ti cɛ kɛ bath mi te ni dee ni thi̱n. Nak kɛ public transport mi te gaat thi̱n kɛn mɛn. Bök jɛn kɛ buɔ̱mni. Kä cu kɛn ji̱ kɛ jek. Kä mɛn na wi̱i̱ na cu ben wee nɛy ti wi̱i̱ tɔ̱ dɔ̱ bikɛ duɔl lat i̱ kɛ kap. So tuut cɛ jɔɔc ɛ tɛny ni ɣöö bar. Kɛ ɣöö nɔnɔ banɛ dhil diɛɛl kɛ jɛ. Mi wee kɛn ɛ tetdɛ woc kɛn nɛmɛ. Kɛn go̱o̱rɛ jɛ bi tëkdɛ gɔaa kä a ca a thok ca nyɔk liɛŋ a bit lik. A nɛ jɛn kuäärɛ nɔmɔ ya ka̱mɔ kɛ rɔ woc ɛ thi̱n mi gɔaa ni tëkdɛ. Rɔ woc ɛ kuäär kä. Kɛn go̱o̱rɛ ɣöö ba jɔak wi̱i̱ jɛ ba gaat kɛ lɔ a ka̱m kɛ yio̱o̱k cɛn kɛn kä a ku continue kɛn la lɛt ɛmɔ. Banɛ cu ŋa̱c ɛn ɣöö te kɔn kɛɛl kɛ jɛ. Ba go̱o̱r bɛ ŋa̱a̱m Kuoth ɛ ka̱m naath. Nɔmɔ gɔaa bɔ bɛ liŋ ɛ gɔaa ni ɣöö mɛn lät ɛ ca ŋa̱c ɛ nuɔɔrä. Gaat nuɔɔrä ti ŋuan. Kä bi na dhil diɛɛl kɛ jɛ kɛ ɣöö ro̱l dan ca dee pal bɛr kɛ thok ran i̱ ku raan lɛ kök bɛr cɛn kɛn bɛ ku lɛ jal kɛ na kɛɛl in ca na ku tuk. Ɛ bɛr ca na ku thuk ɛ näk bɛ cu ben kɔn na bɛ kɛ ɣöö ca bi lɔth ni ɣöö nyuur ɛ la car ram dɔ̱r. Kɔk kɛ mun kɛ yio̱w kä ba ilɔ tuk kɛ na kɛɛl bi wä nyuur gua̱a̱th kɛ mun kɛ kɛn yio̱w dee a ka̱m. Gaat dee ku dee nhök kä Adith wa gaat lath kä Adith dhor buny. Cieŋ kɛn ku buny na lɔ lo̱k cɛ mëë cikɛ na dee tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r cieŋ ɛ lo̱k kɛn ɛ kɛn ci Gambɛl i̱ kɛn tëë yiëë jɛ gɔaa dee yɛn ku lo̱k ben wen. Mi cɛ gɔaa ni wä dee raan te mun. So banɛ dhil diɛl ɛ nɛy dee tɔ̱tɔ̱. Ba duŋdiɛn ba ri̱t ɛ walɛ. Bi go̱o̱r kɛn kuäär kɛ bikɛ nuɔɔrɛ näk a jɛn bia kuäär mi kɛn jek ɔ kä bi kɛn yio̱wkiɛn jek ɛ ko̱ nak ɛ nuɔɔrɛ ci kɔn bi nhɔk ɛ nak ɛ kɔn ko̱ ci ɛ kɔn rɛc ti dee liac ɛ ba kɔak. So banɛ dhil lɛt kɛ kɛ mi ci raan jɔɔc cɛ nɔmɔ ba dhil go̱r ɛn ɣöö ba go̱r ram ŋɔ̱ɔ̱m ɛ lot ɛ ŋu bɛ la na. Ɛ mɛ rɛwdɛ ɛ ɣöö ji̱ raan mi nyieny yɛ ram mi ci cuil ni ciaŋ. Ɛ la gua̱a̱ mɔ la nyir la jɛn ɛ tuul la jɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa mi bi luäk ɛn ɣöö nyir mɛn ca lät kä ji̱. Kɛ ɣöö nyir ben i̱ no̱o̱ŋ ti ŋuan. Ben i̱ no̱o̱ŋ ɣöö mi raan jɛ ko̱r ci ɣöö päl. Bi dhil näk kɛ näk mi bec bec mi bɛ bec bi jiäk ɛ bɛ wiee bi ram mi dɔ̱diɛn mi a ci ben jiäkni ca näk. Bɛ dual kɛ ɣöö luny jɔk luny ɛ ko̱r. Kä destruction ɛ tuul kä ko̱r ram ci cuil ni ciaŋ. Mi ci wee cikɛ ro̱diɛn bar wi̱c bia wecdiɛn bia cuath kɛɛliw bia tec bia ya̱r kɛn diaal bia dak. Mi te yɛn kɛ time kä bia kuakiɛn bia dɛth kɛn diaal kuak ti rɔ luaŋ ɛ dɛth bia destroy bia ya̱r. Kɛ ɣöö cäŋ kɛl i̱ raan ben bɛ cieŋ ben jek thilɛ duel thilɛ kuän thilɛ ŋuc ci ti diaal cikɛ jiääk bɛ ben tuɔk ni ɛ lätni bɛ te knowledge. Cɛ mi dɔ̱diɛn mi nyɔk lätni kɛ ɣöö bɛ ŋa̱c ɛn mi bɛ ɛn wi̱i̱ a lätni in tɔ̱tɔ̱ bä näk rɔ lat cieŋ. Kɛ ɣöö yɔ ba mi ca ben luäŋ in juc cieŋ ba cieŋ ba lɔ däk ba ya̱r bä bi luny lät nyɔk. So nɔmɔ jɛn dee lar yɛn nɛy ti kɔn te ko̱r mi wä yɛn wä ko̱r wä yɛn wä kɔɔr in wec ci yɛn a jiäk ɛn wec mi guic yɛn ɛ la wec mi nyuɔ̱n nyuɔ̱n cäŋ te ni yan ni thi̱n te yan ni döŋ ni kɔn cuath ɛ ɣän diaal bɛ thil duel te cuŋä. Biakɛ destroy. Kɛ ɣöö mi wä ji̱kiɛn luny jɔk bi kɛn ŋa̱c duɔ̱ɔ̱r ca lo̱k ɛ piny ɣöö ka̱n kɔn gul jek dee kɔn diaal ci ni ŋɛn tec thi̱n ca kɔn dee pal duɔth. Bi raan cu ɣä ko̱r ŋɛɛ jɛ ca wä päl mi wa jek. Kɛ ɣöö jɛn te, jɛn kut dual dual a te ko̱r ɛmɛ ɣöö ŋɛɛ jɛ ba wä päl ŋɛɛ ya yɔ ban wä bar ba tec lɔ päl ni duun bi kum kɔn duɔ̱ɔ̱r jɔk ban wä nyuur tec ni kɔn. Thilɛ mi bi la cuc jɛn tekɛ kɛ boc boc kɛ biɛm mi thil pek. Kɛ cikɛ ben i̱ kɛn i̱ cuäth i̱ kɛn i̱ ŋɔc cikɛ ben i̱ kɛn i̱ cuäth i̱ kɛn i̱ ŋɔc. Mi wä kɛn wi̱i̱ a ŋɔc kɛ kap tec kɛ mi tec rɔ a kap ala tec i̱ duɔth ci ma ŋäc kɔn ɛmɔ dee ti̱i̱ duɔth kä tec ba lɔ cuath. Thil duel i̱ bä ti cuŋä. Inɔ mi gua̱a̱th ti yiër bi te thok yiër kɛ wi̱i̱ kiɛ rɛk tin bia jiɛk kɛ rɛk te wi̱i̱ kiɛ rɛk diaal kä alhamdulillah kiɛ man gɔaa wëë kui̱dan. Ci jiäk ni buɔy ji̱n ŋuɛt ɛmɔ ci buɔy mi gɔaa jiäk mi a lɛl bi lony bɛ lɔk bɛ wä ba wä kuany ram mi wi̱i̱ kuany thɔŋ bɛ wä dɛɛp kɛ jɛ. Ri ci jiäk bi lony yiër bikɛ wä kä riathkiɛn bikɛ lɔk ba wä jiäk ɛ nɛy ti ti wi̱i̱n ti bi kɛn rɛ wä gɛr ɛ ɣä. Bi kɛn ben jɔk kɛ riath kä ca wä cua̱r. Kɛɛliw ɛ jɛ thil duel mi te cuŋä. Ɛ mi ti yɛn kɛ time bä dee yɛn ɛ jɔk mɛ mɛŋkani. Thilɛ mɛŋka dee jiath mi te dɔw kɛɛliw dee yɛn a jɔk piny kɛ kulu. Dee kɛn lɔ pith kɛ kɛn tin nyieth na tin nyieth kɛ. Duŋ mi te na kɛ lɔcdɛ ca wec kɛɛl kap kɛ yɛn ci na bi lɔ kɔrin wec mi gɔaa mi ca ŋa̱c a lat dee kuak diaal dee däk dee dee dhier dee mɛŋkan dee moc dee ɛn dee jɔk kɛ dee jɔk kulu. Dee päl jiath mi thil dey mi thil benefit ji̱ kɛ puɔ̱ny. Kä dee tec diaal cua̱th ji̱ wec ɛmɔ dee kɛ te knowledge. Dee kɛ nɛy dee kɔŋ jiök i̱ yɛn köö la ben jay in rɛɛt a kɛ nhiam la nyiŋ kɔ diaal ben ca jɛn ca wec rɛ yar ɛn ta̱mɛ bɔthɛ. Thilɛ mɛŋ ka ti cuŋä thilɛ ti̱c bi duunda a lat kɛ tec kä ti nɛ mɛn dee kɛ nɛy dee kɔ̱kiɛn dee dɔ̱r dee kɛ rɔ la duɔ̱ɔ̱r ɔ bär. Nɔmɔ jɛn kulɛ gɔaa kä yɛɛr kɛnɛ nyir la kɛn te luaŋ kä tekɛ ɛ benefit mi di̱i̱t kä ram mi ci cuil mi ci cak jɛ gua̱a̱th bi lat kä jɛ bɛ bɛc di jek ci cɛ luny jɔk mal ɛ nyɔk. La tëëkɛ knowledge mi bɛ lɛl kɛ gua̱a̱th bɛɛr bɛ ŋi̱i̱c kä nɛy ti kɔ̱kiɛn mɛ gaar. Ko̱r gɔaa ni ɣöö bɛ tekɛ i̱ ben mi ba lar ɛ mëë ci na yiëth nɛy te jiɛn i̱ pal kɛ rɛk kɛ cɔal ŋuŋ ko̱r rɛk mi a mɛŋ ɣän kɛ jɔk kɛn diaal ɛ a tëk kɛ diaal cua̱th. Ci ji̱kɛ ci kɛn bi luny thi̱n bikɛ cak rɛk kɛ dɔ̱diɛn. Mi tëëkɛ rom bikɛ rɔ yɛ woc thi̱n bɛ lɔ amuɔ̱n nuɔɔrä ko̱r jiɛn ɛ go̱o̱r kɛn ci kɛn go̱o̱r ɛ nɔ nyuur kɛ peaceful muŋdiɛn. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɣöö buny raan mi la bee kɛn gua̱n tɛ̈r kɛɛl bɛ rɔ kulɛ ben tɔ̱ i̱ yɔn cɛ ŋa̱c ci gua̱n tɛ̈r kulɛ ɣän na kulɛ ɣä ri̱i̱ŋ bee ben jiö ɛ cu wä kɔɔrä kä ca i̱ moc buɔ̱t. Kä mɛndan jiɛ raan kutdɛ ram mɔ ɛ jɛn gua̱n köör in di̱i̱t tëë köör. Buny thilɛ luɔt. Kɛ ɣöö ci kɔn tekɛ history bä ni kɔn Gaa-jaak ci na yiëëth kɛ jɛ mɛni yɛn nɛy te ko̱r in tam tha̱a̱ŋdun ŋäc kɛn kɛ ɣöö tha̱a̱ŋdun kɛ puɔt cɔɔt gɛɛr cikɛ yiëëth kɛ buny ya dik mëëdan. Ya dik ɛ la rɔ ker ker nɛy cɛ rɔ bar. Cua bä dhal nuääri la kɛn a ŋɔc cua ŋi̱eecni kɛ wuɔɔr la kɛn rɔ bar a bi kɛn a ŋɔc. Mi ci kɛn lo̱k ŋɔc kɛn la ka thuɔɔk kɛ liw bikɛ thil raan. Ŋäc kɛn nuäärä kɛ ɣöö kɛn gua̱nikiɛn tëë kɔn ɛ yiëëth kɛ yɛ. Ŋäc gaat ti la ram kɛ liŋ ɛ duɔ̱ɔ̱r tekɛ gua̱n ji̱n ɛ mi wi̱i̱ kui̱ nuäärä nɔmɔ nuäärä tɔ̱tɔ̱ ti̱i̱t kɛ gua̱a̱th tekɛ ko̱ri tëë nɛn ci kɛn i̱ nɛy kɔn yiëëth ɛ gua̱a̱ mɛn lat jɛ kɛ. Kɛ ɣöö ni story lat jɛ i̱ bere society mi cɛ mi bec bec jek la lät ɛ gat. Kɛ ɣöö nɔnɔ ɛ la buɔ̱ny mi cuɔ̱ɔ̱ŋdan mi cɛ luth ci kɔn bi luɔth. Cuɔ̱ɔ̱ŋdan mi cɛ luth ci kɔn ka̱k mɛn te puɔ̱ny i̱ kɔn bi luɔth. Ɛ la ka̱k ɛ constitution ɛ symbol mi nyoth raan ɛ kumɛ. But kumɛ bɛ ca bä kɛ luɔth. Kɔn nuɛrɛ kɛn kɔn min car thil ruɔ̱n i̱ nuɛrɛ min duɔl kɔn i̱ can bɛr juɔc Gambɛl bi du Gambɛl cu la dundan kan mɛ liŋ kɛn nuɛrɛ min duɔl nɔmɔ kɛ jɛn duɔl bɛr ɛ ni ciaŋ. Kä Nuäärä kɛn Bär tekɛ kɛɛl kä Gambɛl ni wal. Mɛn dɔ̱diɛn kɛn Bär pa̱nykiɛn lät kɛn i̱ nyieth mɛ tekɛ kä Western world ɛn tämɛ tekɛ citizenship ni. Ro̱l ɛmɛ ro̱l yɛn ti Bär mi gua̱ndɔɔŋ ca cak kä Europe kua ti gua̱ndɔɔŋnikiɛn kä Canada kua gua̱ndɔɔŋnikiɛn kä Australia ti thi̱n i̱ wal. Ɛn i̱ ben nani kɛn ta̱a̱ ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ lɛ la kɛɛl ɔ kɛ refugee movement. Ɛ la migrant kä tekɛ kɛ ŋa̱t in tam te raan kɛ citizenship kä Canada, tekɛ citizenship kä Europe kä kɛn Bär. Ku kɛ citizenship lɛ jiäk dee kä ci rɔ lɛl. Ɛ ɣöö system mi a ŋun wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi ci cak nyuur gua̱a̱th rɔ lɛl ti̱c du ci juac kɛ cikɛ cuɔl ca dhɔr. Thil ram dee mi dɔ̱ŋ ɛ jiök ni thi̱n bi jiɛɛn. Dee kua̱r Nuäärä te kɛɛl ɛ tɔ̱ Gambɛl. Nikɛ ta̱a̱m wal. Nuäärä te ci yiëëth kɛ ji̱ Italy kɛ colony time. Cikɛ yiëëth ji̱ Italy kɛ ji̱ Ethiopia kɛɛl, tekɛ ko̱r kɛɛl, tɛɛr kɛnɛ la ŋäc kɛnɛ kɛ ji̱ Ethiopia kɛ nɛy ti li̱w ti nak Italian. Kɔn a cɔl Tilian. So nakä ko̱r kɛ ji̱, nakä la ji̱ Ethiopia, ci kɛn ben la ji̱ South Sudan, ji̱ South Sudan mëëdan yiëëth kɛnɛ Burundi. Nuäärä South Sudan. Nɛy ti yiëëth kɛ Italy ni kɛ ɣöö kɛ ji̱ Ethiopia. Ci nɛ kɔn li̱w thi̱n, ci mi tekɛ naath thi̱n ti li̱w thi̱n bɛr kä ci mɔ Nuäärä cikɛ li̱w thi̱n. Mɛn dee kɔn ku thil mun kɛ ji̱ dee kuaŋ mun ya ko̱r tɛrɛ ina li̱w bikɛ nɛy tëë kɔn ya näk bi kɛn kɛ col. Nikɛ time Italy ben kä time te Abiy Ahmed thi̱n ko̱r thil cäŋ mɛ a Nuäär näk. Kä Gambɛl kɛ Ethiopia kɛ kui̱ ko̱r Ethiopia ko̱r tɛrɛ duŋ Ethiopia. Thilɛ kuäärä thil dic mi Nuäärä. Cɛ tuɔ̱ŋ ni ŋɛ tam ëëdan ɛ yiëëth wut i̱ cɔal ŋa̱t ni ŋɛ tam Todrius. Ɛ yiëëth ŋa̱t ti Nuäärä thi̱n mɛ mi ben kä ŋa̱t kä Menelik. Mɛ mi ben ni kä Mengistu te Nuäärä thi̱n. Ca Malɛ dhil rit. Ci Malɛ ben ci ko̱r in di̱i̱t ben te thi̱n kä Eritrea te Nuäärä thi̱n kä Badima. La Nuäärä ben naŋ la na ka̱p ni kä Gambɛl tha̱a̱ŋ nath cikɛ dɔŋ kän kɛ kuɛn. Köö la raan naŋ kɛ wi̱ni ca nhɔk kä gɛɛr jɛ kä Gambɛl nyɔk ben te ni ko̱r mɛ bɛ dɔŋ. Ci tha̱a̱ŋ nath rɔ, tha̱a̱ŋ nath yɔm i̱ rɛy kun jɛ gua̱a̱th bɛ kul kual rɔɔd. Yiëëth kɛ kɛn i̱ luäŋ ko̱r Eritrea kɛn Ethiopia. Mi kual gaŋ Badima. Mɛ mal ben i̱ mal kɛ jiäk ni thi̱n. Ɛn täämɛ ca Abiy Ahmed te rup loc ci ni lo̱k kumɛ Nuäärä a thi̱n. Gaat Nuäärä diaal thi̱n ka ko̱r. Ti diecni kɛn la kɔn ka guic in gɔaa kä social media ku gura duëë ni ciaŋ la federal police kä kɛ Makalaka la diec. So mɛn dee kɔn thia̱a̱t kɛ jɛ bɛr a bikɛ kɔn ku nyuɔn yiëë wec kɛ jɛ dee kuaŋ. Kɛnɛ mɛ lat ni yɛn gaat jak ko̱ ŋuan yɛn ŋa̱c jɛ pa̱ny kɛn gaat Nuäärä ti gua̱a̱ mi gaat kɔn diaal ti gaat Gaa-jiök thi̱n ti Lɔw thi̱n. Duundɛ ɣöö nɛy ti la majority ti kä tin ŋuan warɛgaknikiɛn ciɛ mi tëë mi tuɔɔk kui̱c Nathir gua̱a̱ mi dee kɔn bɛl i̱ Gaa-jiök mi tëë mi wä kɔn dak thi̱n kɛ ɣöö dee la yɛn ŋuan yɛn. Yɛn te payam ti ŋuan. The same ti kɔn gua̱a̱ ti ni kɔn kɛ warɛgakni ti ŋuan. Kɛ ɣöö ti kɔn kɛ warɛgakni ti ŋuan banɛ ko̱r banɛ dhil lɛ la duundan bi cie mandan kɔn ku luäk kɛ la ti kɔn nhiam. Kɛ ɣöö nɔ kɛn te lat yɛ ti ba̱ny mi cɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdan luth ci kɔn ka̱a̱k mɛ te puɔ̱ny ca bi luth. Ca bi luɔth inɛ mi wee wee a bee la i̱ yɔn cɛ bɛr jaak kɔn kɛ na bi näk i̱ bɛ na kulɛ ɣä ŋak yɔt ɛ mac yiëë bɛ jɛ. Kɛ ɣöö buɔ̱ny cɛ jɔɔc ɛ ko̱k ɛn ɣöö kä ta̱a̱n ca jiäk ɛn tämɛ kä ŋa̱t mɛn cä ben jiäk kä na nɛy tëë ruac ɛ kɛ. A wa ci kɛn ɛ lo̱k mɛn dho̱o̱l mi jɛn mi ci mac yɔt ci kɛn ɛ jiök bi dɔ̱ma i̱ bi col dɔ̱ma i̱ ci yɔt dho̱o̱l federal kä mi nuɔɔr. Kä dɔ̱ma yɔt ni nhial. I̱ ka̱n na ka̱m order na dee na kulɛ ka̱m order nɛ ŋui̱ kuäär order ŋun kɛ jɛ mɔ kä wa mi nak na ti na nhiamdiɛn nɛy ti näk na. Ɛ jɛn ɣöö ca kuäär ca moc kɛ yio̱w. Ku nɛy tɔ̱ lɛ jal mi thilɛ kä order ŋu bä kɛ jɛ mɔ kulɛ bɛ lɛl ŋu nɛy ti ka̱n ka̱m order wiaa yɔm i̱ nɛy tɔ̱ yɛ dhal bia yɔ̱a̱n mac kulɛ bɛ lɛl ŋu gua̱a̱ köör mi ŋäc kɛn ɛ wiaa mac kɛ. Ɛ jɛn ɣöö ca moc kɛ yio̱w ci ca kuäär kulɛ jiök kɛ luk kɔɔriɛn i̱ yɔm mi ci nuäär kulɛ wee kɛc kɛ ca nɛɛkɔ buɔ̱k bia nuäär cu nyɔk kap kɛp cɔm mi ci nɛɛkɔ duɔl lat. Kɛ ɣöö nɔnɔ kɛ ji̱ köör. Ɛŋu dee ku luth kä mɔ. Mi ci kɛn yɛ pɛth la ci kɛn guic ɛn ɣöö kɛn bia bɛr tɔ yiëëth ɛ kɛ bia cu yiëëth ɛ kɛ la kɛn bɛr a yɔn cia raan jiäk piny bia cɔk nikɛ ta̱a̱ dee näk bar. Bikɛ rɔ luäk ci kɛn bi nhɔk luny bi jɔk. Kä mi wä ri puɔr com nhial gua̱a̱ mi ba kuäär tekɛ Gambɛl ba mɛ lät ba ŋa̱c ba yiɛn. Cɛ yiɛn ëë ca yiɛn kuäär ëë thar, kuäär ëë thar ja̱a̱ thiec in mɛn tɛ̱̈ɛ̱̈ ka̱n luny. Kuäär ëë thar kɛ I mean mëë yiëëth kɛ ciɛ rɛm ja̱a̱ thiec in mɛn tɛ̱̈ɛ̱̈ ka̱n luny. Kä mëëdan ëë lät ëë ciɛ dual na dɔ̱ ba liŋ ni ɣöö ciɛ rɛm ba nööŋ dee yi wa ca dee nööŋ kac. Ci ca wä jiök ni kä mɛn wi̱i̱ tɛɛr kɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ mɔ. Nuɔ̱ɔ̱rɛ guiɛ kɛ ni gua̱a̱ kɛ GPS la kɛn lo̱ŋ ni ɣöö mi ram tɛɛ ka̱k ben. Cɛ tɛɛr cuɔ̱ŋ nhial ni bikɛ cuɔ̱ŋ bi kɛ ruac du liŋ. Ŋɔaŋni kɛn kɛ yɛn jäl yɛn kɛɛl kɛ nɛy criminal ti kun a rɔ yɛn nak la yɛn criminal ya gueny yɔɔt ci nuäär kulɛ wä kɔn na bia palel. Inɔ kä ca jiök kuäär dee ni ram mi näk ji̱ raan mi näk naan ciaŋ di kui̱c ba inäk kɛ nɛy näk tɔ̱ ŋual ca wä pali. Ba dhil ba dhil gɔ ba kɛ raan cuɔl yɛn raan ca raan dee cuɔl yɔw ki ɣɔk bɛ gɔaa. Ŋa̱c jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw nɔ mi raan näk bi ŋa̱c ɛn ɣöö ti ŋual la ti pa̱w pa̱w kɛ ŋi̱i̱c jɛ mi wa jɛ jek. Ɛ cäŋ wa jɛ jek ruɔ̱ɔ̱n kɛɛl ca yɛ päl ba inäk. Ɛ ji̱ ran. Mi kua lar kɛ kuäär dee ni yɛn mi dee yɛn kulɛ ben wiee car yɛn näk. Raan mi näk raan di liak kulɛ loŋ kä näk raan ni kɛ ŋi̱i̱c jɛ ba näk raan ŋi̱i̱c jɛ liak bɛ jɛ. Mɛ ram mɔ bä bɛ kɛn di ca yɛ näk ma ŋual mi ca cɛ dee mi kɛn a raan näk. So ca wä jiö ji̱n puɔ̱ny te ni ji̱n kɛ riɛk. Ci wä involve kä ko̱r. Mɛ ca gup ni tɔ̱tɔ̱ jiö ya kɛp ca yɛn. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö kɛn nɛy tɔ̱ kuakä motivate kɛ yio̱w. Kä te influence ti kɔ̱kiɛn thi̱n bä ti kual tɔ̱ political ti ca dee nyuɔ̱th nuɔɔr kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ nuɔɔr tekɛ kɛn struggle di̱i̱t ɛmɛ kä Ethiopia. Thil ram dee kɛ luaŋ juic cäŋ bäkɛ ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bikɛ bi luk na thil duɔ̱ɔ̱m dee kɛ luaŋ ɛ kɛ ɣöö ci nɛy kɛn li̱w. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛ li̱w ɛ lak bat. Wec cɔal French ta̱a̱ thi̱n kɛ juɔ̱ɔ̱r ŋuan ti ci rɔ mat gua̱a̱k kɛl ni wal kɛ ta̱a̱ mëë wal. Ti juɔ̱ɔ̱r ŋuan ti ŋuan ji̱ French, ji̱ French kui̱ ti native. Juɔ̱ɔ̱r ŋuan ci wä rɔ gol mat ɛn gua̱a̱c wec ben cieŋ kɛl kɛn cu ruac kɛ thoŋ nɛn ti jek kɛn kɛ wanɛ. Tɛ thil ram kua discriminate. Kɛ la ŋa̱c kɛ ruɔ̱n te thi̱n bi gaat bi wi̱i̱ a ji̱ French mi cikɛ te ro̱o̱l. The same to ta̱a̱n te kɔn kä Ethiopia. Ethiopia kɔn kɛ bɛr kɛɛl ci kɔn Ethiopia ni mi wä na wä thuɔ̱k kɛ bä kɔn thɔŋ mi. Ami lo̱k bɛr wä ti na kä Ethiopia mɛ pa̱nykiɛn bä dee kɛ jiɛn thi̱n dee kɛ rɔ yɛ woc thi̱n. But dee kɔn dhil te thi̱n kɛ wä kɛ time of colony. Ci colonization kɔn bin jac wanɛ kɔn bin ŋuɔk thi̱n border kɔn ni tɔr yɛ ŋuɔk kui̱ mi. Te kɔn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ram mi rɔ fɛ ji̱ wä mi jiɛc wi̱ni ci lɛ wä dee kɛ ko̱r lɛ wä tɛr ci ji̱n ku thuŋ citizen kɛ wi̱i̱ ko̱r tɛr ni kɛ gaŋ Ethiopia kɛ ji̱n gatdɛ. Thil ram dee mi luaŋ. Kɛ ci riɛmdu pɛn thi̱n ci jal la ci tik bi thop dee inäk mi ca inäk ca dee wä ram mɛ rɔ fɛ ji̱ mɛ ca näk ɛ ci man muɔc kɛ duɔɔr dee muɔc ci man näk ɛ ta̱a̱n cuɔl ɛ gat Ethiopia diaal kɛ yɛ wä li̱w ɛ kui̱ Ethiopia ji̱n gatdɛ. Palä nɛy tëë kual jiäk thi̱n tëë te mɔn ni wal thi̱n. So köö nɔnɔ mi buny rɔ kulɛ mat political kɛ ŋa̱t di i̱ can nuɔ̱ɔ̱ri dhiac mi kɛn yo̱ ŋɔaŋ cikɛ jiɛɛn bi kɔn köö buny mɛn go̱o̱r kɛn kui̱c bär. Buny ŋäc kɛn ɛ bikɛ mun bi kɛn lɔ kɔk bär cɛŋ kɛl kɛ ta̱a̱ yac kɛn kɔk Majaŋ zun kä Majaŋ gɛri bi kɛn bär lɔ juɔc Gambɛl bi kuäär Gambɛl bi lɔ a dukdiɛn. Kua riɛk lɛ jiäk ɛn ɣöö mɛ la riɛk dan ci kɔn Gambɛl bi jiäk ɛ kɛ nuɔɔrä. Kɛ ɣöö nuɔɔri ci kɛn mun kɔk cieŋ kɛn ɛ la ŋäc kɛn ɛ ro̱l yɛn tɛth kɛn. Nuɔɔri tekɛ kuak ci kɛn kuak go̱r ca bi luaŋ ɛ ko̱k kɛ kuak ba mun kɔk kɛ ŋäc kɛn ɛ mun ɛ permanent asset wä kɛn mi la̱t kɛn i̱ ji̱. Nuɔɔri tekɛ ko̱r mi wa wee kuak threat ɛ ko̱r cɛ bi gɔaa ci kɔn ko̱r in bi luaŋ kɔn buny. So kɛn tɔ̱tɔ̱ ɛ kɛn dup ti kɔn ɛ la̱t kɛ buɔ̱ny behind nɛmɛ duŋni ɣöö ca dee nhɔk ɛn ɣöö ba nyuɔɔth mi ci gua̱t pɛl la cɛ kɛ wä nyuɔɔth ɛ teny la yiaŋ. Kä tɔ̱tɔ̱ bikɛ jɔɔc kɛ ji̱ ram kua lät kä duer, ɛ ji̱ lat duer a nyuɔth bi mi jiɛɛk lat mi lo̱k ɣöö lat i̱ ruac kä yɛ wä lɔc nath bi duɔɔr lat bi raan näk ba ŋa̱c ram mɛ mëë näk raan wuni jɛ ni lät kɔn mëë lo̱k kɔn ɣöö lat kɔn cuɔ̱ɔ̱ndɛ. So köön ɛmɔ wä ben la ŋa̱a̱k kɛn yɛ cua kɛ luth kɛ ci kɛn cuɔ̱ɔ̱ndun luth. Duk luth kɛn cuɔ̱ɔ̱ndun ca yɛ dee näk ɛ näk ɛ di̱i̱t ɛmɔ ni nhiamdiɛn kä bi kɛn biɛt la ca ma yɔr ɛ te ko̱r ni nhiam na nhak na gaat kɛn mɛ. Kɛ jäl kɛ jɛn kulɛ purpose kulɛ jal kɛ ciɛ tɛɛ. Dee lɛ gɔaa ni wä dee kɛ jal kɛ convoy ba kulɛ ŋɛth di. Kä mi ci kɛn jäl kɛ convoy bi convoy bi ŋa kulɛ jal kɛ ɛn bi jal ni pac nuɔrɛ kɛn bi jal tɔ bi kɛn nɛ kɛn wä naŋ kɛ. Cɛ ŋu loc ni kɛ wä ba tɛɛrɛ jɛl a ko̱r. So kɛn tɔ̱tɔ̱ tiɛtɛ ka gɔaa kä bia la lɛt mi go̱r in wä ci bär ci kɛn bi nyɔk. Bia go̱r in wä bia nɛy ti kɔn ci rɔ mat bär bi yɛ raan bi mi cia jek bia näk. Kɛ ɣöö bia ŋa̱c ɛ bar kɛn nɛy ti ku kɔl tho̱ŋ tin käp na ji̱ rɛɛk dem kɛ na ɛ official ŋakni wa käp bɛ nɛɛkiɛn kulɛ ɣöö luäk. Official ŋakni yan kɛ bi bɛ kulɛ guiy bi kɔm di jiɛk bɛ na kulɛ ɣöö kɔn bil kiɛ bɛ na kulɛ ɣöö ka̱p ram min ci duɔl la. Kä ram mi lät duɔl ni ɣöö ya raan näk thil nuɛɛr la ra jiɛc baŋ wëë bar näk jiɛc rɔ ni ɣöö ti raan mi a näk bi kulɛ kɛc. Nɛy tɔ̱ kɛ bär. Kä nɛy ti lo̱k ɣöö thuk ko̱r Gambɛl bä kɛ ɣöö luäk kɛn bär kɛ buɔ̱m kä politic. So nɛy tɔ̱ go̱o̱r kɛn ɣöö banɛ kɛ lic yiëëdan kä banɛ kɛ lic ni kɛ lia̱a̱ mi wa ram kɛl näk kɛ bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bikɛ ro̱diɛn luäk bikɛ dual. Bi raan cu lat la ŋɛɛ jɛ mi ci mɛk ni lia̱a̱ guiy ni lia̱a̱ gɔaa bi yio̱w lɔ duɔth mi guiy jɛ ba bi yio̱w lɔ duɔth kä bi li̱w bɛ lɔ gɔaa nɛy kɛ gaatku kä bi cu tey kui̱ bär cɛ kɛr wa jek the same. Kɛ ŋɛɛ raan ɛ lia̱a̱ jiɛk gɔaa ni ɣöö di cek cäŋ bi yio̱w tin te thi̱n bikɛ kuɛ̈k kɛ ɣöö cäŋ ku ŋuan kuak i̱ li̱w bi ŋa̱c i̱ di bikɛ lɔ te thi̱n. Ɛn bi kɛn rɔ cu woc kɛn diɛɛl ɛmɛ bikɛ yu lɛr la nɛy ŋäc ɛ la̱tdä ɛn gat Gambɛl mi te cuɔ̱ɔ̱ŋ kä dee cuɔ̱ɔ̱ŋ la ca dee gup i̱ wa na näk kɛ ciɛn criminal wa lɛr la ram bi gaŋ community. Bikɛ wi̱diɛ ri̱t kɛ mi jiɛk lat kɛn ɛmɔ a kɛl mi bia lat kɔ summarize ni kɛ yi. Rɛw dee ɣöö destruction kɛn nyir ala nyir kɛn ɛ yɛɛr gɔwkɛ ɛ ko̱r raan mi cɛ go̱r ɛn ɣöö yiëëth yɛn kuakɛ diaal cäŋ i̱ jiäkni ɣal ni kɛ bikɛ duec mi thilɛ gua̱a̱r naŋ kɛ thi̱n bikɛ duec kɛ pɛm bikɛ wath thilɛ mi bi ben thaal kɛ jɛ yɔn wëë ben bi tec kɛ diaal bikɛ cuath kul mi wëë ben bɛ ben cuuc kɛ ländiɛn bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ko̱r gulɛ te thi̱n puc ko̱r gulɛ jiɛɛk diaal. Inɔ kä mi ci raan jek ci ɣöö päl. Kɛ ɣöö gua̱n tɛ̈r run wi̱i̱ päl mi wee jek ci ɣöö päl ci ŋäc mi dɔ̱ɔ̱r dee jɛ päl kɛ ci dee päl kä guiɛ jɛ ci bar mi ci päl ɛn ci päl ci nɛn. Ci dee bɛ päl cɛ kɛl. Tëëkɛ bar mi cɔal i̱ wut ɛ näk bi niaw. Cɛ jɛ kar cap. Ca yiɛn wut ɛ näk bi niaw. Wut ɛ näk bi niaw. Ca jiök mëë ca köö jɛn ca yiɛn kɛ pek tëëkdɛ la dee li̱w ni kɛ kar cap ca kul ca mith kɛ kul lat kan naŋ ka lam baka. Ci bɛr cikɛ buɔ̱m i̱ kɛn ja yian kɛ Gambɛl. Mëë ca kuäär ben gɛr köö yian yɛn kɛ taam umot ɛ bɔm. Kɛnɛ gɔaa nɛr yɛ ca ku lath ŋuan. Mëë ca kuäär mi gɛr Gatluak Tut ben Gatluak Tut wee kuɛ ben kuäär nɛy diaal a yiɛn diaal ti a kum dueer dit kɛ liw kä bä raar bi kar cal bɛ kuath bä nyɔk nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ yiɛn. Cua cu bap raar kɛ na kɛɛl. Cɛ ŋëë luɔc jɛ cɛ ruac cɛ sermon mi di̱i̱t cɛ lat. Nhiam nath. Cɛ wee yɛn a ga̱rɛ ɛn ciɛ bi luny ni nuäär kä ci bɛr kɔ tëë kɔn i̱ kuɛl ɛ ɣɔam inɛk raan i̱ ɛ kɛm ca lät ci kɛn yo̱ pɛlɛ ɛ yɛn dhɔrä bä. Kan mun ilɔ gaŋ a mun i̱ a mac ina ci thil kä thil mi kam kɛ nyiɛɛkä. Ɛn mɛ bä raar kar ŋa̱c bä nuäär la duɔr nuäär bä dee wi̱c cieŋ ni jiɛɛdiɛn. Thil nuäär bä la duɔr kɛ thok nuäär ɛ raan bi nyɔɔn näk mi buɔ̱ny ki ŋa̱t. I̱ kɛ kui̱ bɛrɛ kɛ bɛrɛ jiɔ lät ni mɛ. Cu lat na nhiam ni diaal. Cu Gatluak Tut jiök kä cɛ gɔaa mi ca luny. Cu gui̱ny ni tam Gatluak Tut dan kɛ dual kɛ kap kɛ na. La Gatluak Tut mi a raan näk bɛ jiök kiɛn diaal bɛ kam kan kɛn bɛr ba cu raan ba naŋ wi̱i̱ gabä ba wä kɔk. Ci bɛr mi dual kɛ ba na näk. Ci kɛn nɛ kiɛn bi luek cua na näk bi na bi gaat cu kɛ bath kɛ kɛn official tekɛ diaal na nak na. Inɔ. Cɛ ben te kɛn raan näk kɛn ta̱a̱m mëë cɛ ŋa̱c in ɣöö ca gua̱ndi̱t woc ca Gatluak Tut woc cu wä cukɛ bath kɛn nɛy tëë tuɔɔk bath kɛ näk. Kɛn gat dɔ̱diɛn bi kɛp tɛn kä li̱i̱w. Gat bɛɛr i̱ ca̱r nɛn cukɛ bath kɛ näk. Cua kɛp cua ma kua̱c ben jɛ kar cal cua nööŋ kar cal. Kän yɛn anɛ mëë dan lony nuäär cɛ lɛ wä näk ni nuäär nyɔk kä cɛ rɔ yac ruac ni nhiam nath jɛn kɛɛl ɛmɔ kua̱c la kam yɛ lɛ example kä mi ci bar jek ɛn läŋ nyi̱i̱di cu päl näkɛ. Kɛ ruun mi wee jek bɛ i̱ näk. Cɛ päl. Mi Kuoth cak luäk ɛ ci jek cu päl. Cäŋ läŋ ɛ ji̱ bi wäŋ ɛ lo̱ny kɛ riɛm.